Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, bicí dhoóñr hóbor báiyain. Irane becá bicí hótornak level loi hámla goijjé báiyain. Onora zekó diya sóbi aññí onora bidiyó dahái. Irane becá bicí dhoóñr Israel aicó ettór hámla aicó cúru no goríbo, ettór hámla goijjé, onora zekó hána hóra, hámla goijjé, aññí onora bidiyó uggwá already upload gorí félaiyi. Onora lamba gorí. Tó báiyain, Irane 3 bazi, 3:30 bazi báiyain, becá bicí dhoóñr hámla goijjé. Yo! Yo! No way! No way! No way! Oh my God! Oh my God! Oh, holy fuck! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Yo! Oh my God! Oh my God! That's retarded! It actually hit right here! Oh my God, that actually Tó báiyain, hámla gorónor fore, Irane hámla gorónor fore báiyain, Israelor mazé sirif ki karone báiyain, rastar mazé jam ói giyé goi. Ki jam ói giyé de báiyain? Ziín ki asé, ambulance, ambulance rastar mazé jam ói giyé goi, onora bidiyó só. הלו, מה קורה? Tó báiyain, onora areggwá bidiyó só, ziyán mazé Israel, Iranor missile direct Israelor mazé dam dam foredde, sina foredde. Iranor missile de drone báiyain zor foriman foredde Israelor mazé, zor foriman foredde. Israel oñsar mazé nakam ór báiyain. Onora areggwá bidiyó só, Iranor hámla kamiyabir sáte Israelor zobinor mazé foredde. لا إله إلا الله. يا ريت، يا ريت. Tó báiyain, hámla goríbar agottún báiyain Iranor foreign minister zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de, añárar uore ziín hámla ór, añárar decór uore ziín hámla ór, íin loiyóre añára juab loi honó taalluk ar nogorí hoiyóre hoiyé. Tó báiyain, sobse dhoóñr hóbor báiyain, Donald Trumpor torfóttu boyan aiccé, Donald Trump e hoódde mani endilla hámla ziín Iranor uore mani ki gorídde asé, statement jari goijjé de hoódde mani becá beci manúic ókkol mara zar no zaibar agottú ya gorá foribó, toi endilla Amerikattún luksán óibo, en hoiyóre hoiyé. Yar bade hoódde becá beci manúic ókkol hoódde endilla cylinder ói zaibólla sar, hátiyar félai dibolla bóli sar, en hoiyóre hoiyé operation aijjó foijjonto jari asé. Mani becá beci manúic ókkol cylinder óibolla sar, Iranor torfóttu offer aiccé, mani ki goríbolla, añárar loi hotá hoibolla bóli Iranor torfóttu offer aiccé, en hoiyóre hoór báiyain, diggín hámla gorí bade. Yián Donald Trump e ze hotá hoiyé yián bilkul misá hotá báiyain. Donald Trump e ziyán hoiyé yián bilkul misá hotá báiyain. Arekkán report loi sabit óiye, onora arekkán report só, yián abar Donald Trump e hoódde jong hoódde 1 mac foijjonto solit fare. Jong 1 mac foijjonto jong solit fare hoódde. Engori Donald Trump e nizor gal hoiyé. Te foila boyan ot ki hoór? Hoódde ítara cylinder ói zargói, hátiyar félai der. Yá hoódde 1 mac foijjonto jong solit fare hoódde. Iran hámla jari gorát asé hoódde, hámla becá beci gorér engori hoiyé. Tó báiyain, hás gorí óre 1 háfta, 1 macottún aró beci, yáto ba 1 macottún aró hom lagit fare, en hoiyé báiyain Donald Trump or torfóttu nize baze hoiyé báiyain. Yar bade arekkán beci sobse dhoóñr hóbor báiyain, Germany, British, France, tará tiní dece yó Iranor uore hámla goríbolla bóli toiyari gorí report aiccé báiyain. Moto onora só, Iranor report báiyain. Ki Germany, France, British, tará yó Iranor uore hámla goríbolla bóli toiyari gorér en hoiyé báiyain report ot lok fagi. Buijjó né? Tará tiní dece yó hámla goríbolla bóli aiyér báiyain. Mamala beca beci ki ói zargói. Israelor hotó hámla goijjé, onora dekó, hámla age foijjonto gorát asé. Israele báiyain, aññí onora foila report zibá hoiyí, íbar mazé aññí onorare hoiyí. Israele yó hámla goijjé de, onora, aññí onorare hoiyí. Toi onorar ekká request tákibo de, onorar hóbor aró asé. Iranor supreme leader zibá boinné báiyain, íbar babote aññí onorar hotá hoiyúm. Onora ki goríba, video íba hámmakká cúndor gorí share goríba báiyain. Ó báiyain de foijjonto zafán share goríba, ze báiyain de báiyain AI loi banaiya video bisa. AI loi banaiya alti falti video bisa, alti falti hóbor sá báiyain. Bout báiyain de añáttu fusár goré, hóde sai hondilla hámla goijjé, yián hoi ar video bisa, añár diba de AI loi banaiya de video. Buijjó né? Toi mane etolla cúndor gorí hás sóiyi hóbor fa zafán, sóiyi hámlar video sai fare fán. Buijjó né? Onora video gán share goríba ar subscribe gorí diba onora. Lok faile hóbor sá de mane lok gorí. Ar channel onora yián support goríba, onora ar beci muhabbot goré de manúic ókkol asó, añí hoi fari onora bekkúne, tolla onora request. Toi báiyain, hazi honó uggwá sóiyi mane hóbor sáte manúic ódde báiyain, ar video inore honó tin kar no goríba. Onora to Video hóbor sóde manúic zun asó, no hoi ar halot alhamdulillah. Toi báin, aijja ekkán beci dhoóñr hóbor báin, hás goríyore mizail ókkol zin hámla goredde asé, in cluster mizail gorí hoór báin. Cluster mizail hoilé uggúa mizailor bútore, uggúa mizailor bútore hoggúa warhead, hoggúa warhead, uggúa mizailor bútore mane gura gura warhead báin, inore báin rukí no fare, rukí dóri báin ódde fore. Oñra zin fore de dekó, selor dóri ine cluster bomb dawa gorer báin. Irane cluster bombor estemal gorer Israelor uore hámla goríbolla buli en gorí hoór báin. Tóile cluster bomb hoóde báin uggúa bútore bout warhead táke. Mane in siñçi zagói. Fattór gula siñçi, mane emmut fattór gula mane zilla siñçi baade foribó. Endilla cluster bomb hoóde báin, endilla ya gorí dilé ói bare, fúrai dilé ó Israelor meçi zobinor uore zai zodi bare Israele fúrai de, ya baade báin iba fúribo. Iba alok alok zaga zaire fori fori dhas dhas fúribo bái. Kiyólla iba uggúa mizailor bútore beca beci bombor endilla, eto tor cluster bomb, gura gura bomb loi zade. Buijjó né? Endilla bombor estemal gorí gorí report or mazé lok gorí, añára report dekór iyanor mazé. Toi báin, hás goríyore ehón Iran ita tin zonor átor uore báin, president, baade judiciary ziba council or zimmadar asé, iba dhakottu dekó dibe supreme leader, ora ottu báin furan ziba supreme leader mara giyé báin, cóhid ói giyé, iba dhakot uggúa ziba dekór báin, iba óilde iba ziba noiya supreme leader boinné de asé bái. Noiya supreme leader boinné, noiya supreme leader boinné de ibar babote añí onorare report iyan baade onorare noiya supreme leader ibar babote hotá hoiyum bái, noiya military chief boinné. Ibar babote hoiyum bái. Onorare report só dahai. Toi hás gorí ehón tará tin zon asé, illa president, yar baade ziba judiciary council or ziba ki asé báin, illa zimmadar asé iba. Te ibare mori giyé hoi dawa goijjé báin, president or uore hámla goijjé hoi dawa goijjé. Buijjó né báin, ibar noiya ziba ki asé, ibare supreme leader banai di félaiye báin. Ibare temporary supreme leader banai di félaiye báin. Itara tin zon ehón Iranor uore ehón ki gorer? Mane hámlar babote zin hoó fore, zin gora fore, bekkín gore bái. Supreme leader nize baze hoiye bái. Añí zodi mori zargói dóileyó, añí mori zargói dóileyó, regime, Iranor regime bilkul no bodolibo. Supreme leader nize baze hoiye. Añí mori dóile Iranor supreme leader bái, supreme leader bái nize baze hoi fare. Supreme leader target goribo de kom maze. Tala supreme leader bái aró supreme leader ókkol banaiye. Supreme leader nize baze hoiye de añí mori dóile bilkul Iranor regime no bodolibo. Buijjó né bái, ehón Iran itara tin zonor uore, itara tin zone ehón sola temporary ziba supreme leader boinné. Supreme leader to ehón mamla thík ói zaile argó goribo, kintu Amerika de Israele hoóde ek mac foijjonto jong solaibo. Europe ehón jong ibar maze lamibolla asé, añí report dahai. Onora ziba dekór iba, ibare approve goijjé bái Ayatollah Ali Khamenei nize baze hoiye de bóle bái, añí mara zai dóile ibare mane tuáñra ettún foijjonto mane committee zettún basi no raké, ettún foijjonto tuáñra ibare ki goijjó agottún mane supreme leader hísabe basi aijjó. Tobe onora añí ar age hoilam, Ayatollah Ali Khamenei nize baze hoiye de hondilla hoile, añí zodi mara zai dóile, añí cóhid, añí mara zai dóile, mane ki goriba, tuáñra folanare supreme leader banai diba, ibare mari fela dóile folanare supreme leader banai diba, ibare mari fela dóile folanare diba. En gori bái supreme leader nize baze basi diye goi. Buijjó né bái? Tobe endilla tin sair zon basi dói fare asé. Tobe committee ziba asé, iba basibo bái. Tobe hás gori ziba ehón basi de asé, ibar nam óilde Ayatollah Ali Raza Arafi, en gori nam bái. Ibar nam óilde, buijjó né bái, Arafi. Iba óilde supreme leader ehón ki Iranor. Iba óilde Iranor ehón supreme leader. Bozono thaijjé supreme leader fua ziba asé, ibare dibo en thaijjé bái. Na, ede Iranor ma endilla nai. In Arob decor maze soledde, bafe solaiye bade fuaye solar, emon gore ze mone hoy en gore de Arob decor maze, Iranor maze endilla no bái, ziba layek ibare de de. Aijja fua hoiyóre no dibo supreme leader maze. Aijja folana hoiyóre no dibo. Committee basibo, committee to ziba lage supreme leader hoiye, committee basiyóre, to ibare tiya garai dibo. Endilla ehón ibare tiya garai diye Iranor maze supreme leader hísabe. Zibar nam Ayatollah Raza bade Arafi. Nam lamba de Ayatollah Ali Raza Arafi nam ibar nam. Hás gori IRGC noiya army chief, zibar nam óilde Ahmad Bagheri. Iba óilde ehón Revolutionary Guard or chief bái. Chief foila ziba asé ibare bái cóhid gori félaiye bái. Yar age ziba 12 er jong solil 2025 or maze, ibar maze Salami ziba asé ibare cóhid gori félaiye. Yar bade hamla ibar maze argó iba ehón noiya supreme leader zilla boinne bái noiya uggwá banaiye. Ehón IRGC ziba group asé ibar ehón chief Ahmad Bagheri ibare banai diye bái. Chief banai diye, chief of staff. Buijjó né? Tobe hás gori onora iyót nai, onora beci zoruri hotá hoibo óilde, bái, Iranor maze supreme leader or ziba regime soledde asé, supreme leader regime, supreme leader moille mottor bái, regime ziba asé iba honottu hótom no bái. IRGC ziba asé beca beci mozbut bái. IRGC maze honunore bhotti gore de fán bái, zin Islamic, zin imandar, unore bái IRGC maze bhotti gore de bái. Ine honottu munafiki no goribo. Ine honottu leader or munafiki no gore bái. Zin IRGC maze bhotti gore de asé, ine munafiki no gore. Ine munafiki no gore de endilla. lidaror hotá no mane de, endilla zin asé, inore IRGC ma bótti no goré bái. In laginore. Buzó nai? Endilla imandar saire honókkattú endilla Israel de Amerika, endilla oinno decor Iranor supreme leader or hélaf, president or hélaf, endilla honókkattú ham no goré de, endilla basi basi re, endilla IRGC ma bótti goré de bái. Buzó nai? In beci imandar bái. Ótolla bóli Iranor supreme leader or lamar mazé bóle bái IRGC re sola de 4000 manúic asé hoódde bái. 4000 komitir mazé dhoóñr dhoóñr 12-13 zon uggúa asé komiti, yar lamar mazé areggúa komiti, yar lamar mazé areggúa komiti. Illa komiti, komiti, komiti gorí gorí re mani IRGC guñçare tin goré de 4000 manúic asé bái. Supreme leader uggúa moille aró 4000 asé supreme leader. Buzó né bái? Kintu ekkán jinis uán duwa, ze supreme leader uggúa furan supreme leader, zibar hotár bái, hotár mazé hondilla asoliyot bái, ibar hotá misá nai, ziyán hoibo, yían goríbo. Ziyán zendilla hoó, yían endilla. Iba nize baze hoiyé, tuáñra añáre target gorí dile, Iranor hamla gorí dile, fura elakar mazé jong suri zaibo. Ói fura elakar mazé IRGC ye jong cúru gorí di félaiye. Toi bái, hás gorí onorá to hoi faro, video lamba hísabe edit goitte goitte, video banai record goitte to 1 gonta, 1.5 gonta somoi lagi zagói bái. Toi hámaká report ekkán age bec kom óibo. Buzó né, 12tar age hóbor bái zin asé na, 4ta baze tulli. Toi bái, 12tar for lóti zin hamla ókkol óiye de asé. Buzó né bái, inore onorá video mazé bekkín hoi félai, supreme leader babute hoi onorá video gore hámaká cúndor gorí fottí ek bái inde dilor sáte share goríba bóli añí acá gorí. Assalamu alaikum. Toi bái, hás gorí onoráre hoilam de, video gán uitará foijjonto hámaká foóñsai diba, ze bái inde sóiyi hóbor sáte asé. Toi bái, onorá to kessú zanibar táke dile comment gorí hoi aiba. Toi onorá cúndor gorí video gán share gorí, beci zoruri hóbor bái, ibá fottí bái hámaká share gorí diba.